Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi dâ' ka para alim, para ustad, ghuru-ghuru ngajhi otamana, para alumni Musholla Nurul Iman, tuan rumah pengasuh Musholla Nurul Iman, Haji Solihin sekeluarga, para jamaah muslimin muslimat rahimakumullahu jami'a, malar moghâ abâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan selalu berada di bawah lindunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, è malem mangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè kasempatan kaangghuy bisa apolong è nèngè tempat ka'dinto ghuna alaksana'aghi dua acara. Sè partama èngghi ka'dinto memperingati bulan kelahiran Kanjeng Nabi. Sè nomer dua èngghi ka'dinto ghuna ngaholi para bângaseppo otabâ keluarga dâri keluarga besar Musholla Nurul Iman. Malar moghâ kalabân acara sè èpabâdâ è malem mangkèn, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ètambâ'âna patheng ibadah dâ' ka Allah, bân malar moghâ kalabân wasilah acara sè èpabâdâ malem mangkèn abâ' ètambâ'âna kakowadhân kaangghuy bisa ajhâuwi kalakowan-kalakowan sè ta' èridhâi sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moghâ napa sè èniyattaghi panjhennengngan sarengngan para panitia sadhâjâna katarèma sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moghâ kalabân kasaèyan-kasaèyan sè èlakonè dhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhiyâ wasilah sadhâjâ dhusa sè pernah èlakonè sarengngan abâ' malar moghâ èsapora'a sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat ma'as salam malar moghâ selalu terlimpahkan ka riba'an junjunganèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sakonè' acarèta tentang napa sè pernah èalami sarengngan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto menjadi manossa sè aghibâ aghâma Islam dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan, kalabân perjuangan beliau, kalabân aghâma Islam sè èbhâkta sarengngan beliau, dhân kaulâ sareng panjhennengngan, alhamdulillah, èpadhâddhi ommat sè andi' nasib kaangghuy mèlo dâ' ka aghâma sè èbhâkta sarengngan Kanjeng Nabi, sehingga dhân kaulâ sareng panjhennengngan serrèng èdu'aaghi, serrèng èsebbhuttaghi sarengngan orèng-orèng bisa terangkat, bisa èpasalamet minadz dzulumati ilan nur. Bisa taangka' dâri jhâman sè penno sarengngan kagelapan, anèka bisa terangkat dâ' ka zaman sè penno kalabân cahaya, kalabân bâdâna aghâma Islam sè èbhâkta sarengngan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Kanjeng Nabi adakwah anèka bhunten ta' langsung berhasil akadhiyâ sè biyasana dhân kaulâ sareng panjhennengngan salama nèka mèrengngaghi. Ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan mèreng caretana Kanjeng Nabi, anèka kabânnya'an carèta sè dâpa' dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan èngghi ka'dinto carèta-carèta sè menyenangkan, carèta sè mapèrak. Akadhiyâ napa? Fadilah sè èkaandi' sarengngan Kanjeng Nabi. Sala sèttongnga napa fadilah sè èkaandi' sarengngan Kanjeng Nabi ka'dinto, bânnya' disanjung-sanjung, bânnya' dipuji, sala sèttongnga ghi' ka'dinto bânnya' èsebbhut è nengngè kètab-kètab sabellum Al-Qur'an. È kètab Taurat anèka èsebbhuttaghi, è neng kètab Zabur anèka èsebbhuttaghi, bahkan è neng kètab Injil jhughân èsebbhuttaghi. Dalam sebuah keterangan èjellassaghi dhimèn, ketika Nabi Adam èosèr dâri sowarghâ gara-gara melanggar larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' èparèngaghi kaangghuy napa, neddhâ buwâ sè anyama buwâ khuldi. Kemudian, Nabi Adam sarengngan Siti Hawa ka'dinto taghudhâ dâ' ka co-ngocona sètan dâ' ka beliau, sehingga Nabi Adam sarengngan Ibunda Hawa nèka talocor kaangghuy adhâ'âr buwâ khuldi, sehinggana Allah duka, dukana Allah ka'dinto dhâddhi wasilah pengantar Nabi Adam pas èosèr dâri sowarghâ. Kalopotan ka'dinto, para jamaah, anèka Nabi Adam, manossa partama sè èciptaghi sarengngan Allah. Ketika napa? Jhâu sebelum Kanjeng Nabi ècipta'aghi. Jhâu sebelum jasad Kanjeng Nabi nèka ècipta'aghi. Ketika Nabi Adam nèka èosèr dâri sowarghâ, èpatoron dâ' ka dhunnya sarengngan Ibunda Hawa, mènta sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' dhuli èsapora. Kèng polana kalabân wasilah dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, sè asalla adu'a kaangghuy èsapora sarengngan Allah, anèka ta' dhuli èsapora, kalabân wasilah dâ' ka Kanjeng Nabi anèka pas èsapora sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna napa, para jamaah? Fadilah Kanjeng Nabi Muhammad nèka ta' pèra' èkarassa ketika Kanjeng Nabi ampon ècipta'aghi kalabân jasad. Jauh sebelum beliau diciptakan jasadda, jauh sebelum Kanjeng Nabi nèka èlahèrraghi dâ' ka dhunnya, anèka ampon bânnya' manossa sè arassa'aghi dâ' ka fadilana Kanjeng Nabi. Sala sèttongnga pasèra? Èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi Adam. Kanjeng Nabi Adam. Sè mènta sapora cè' abiddhâ ta' dhuli èsapora sarengngan Allah, anèka biwasilati Nabi Muhammad, anèka pas dhâddhi èsapora. Napa polè sè èkaaghungè sarengngan Kanjeng Nabi aropa'a fadilah? Anèka sè palèng rajâ polè. Napa? Dhusa sè èlakonè Kanjeng Nabi anèka èsapora, tor jhughân dhusa sè bhâkal èlakonè Kanjeng Nabi nèka jhughân èsapora. Nèka fadilah sè luar biasa. Namong di balik fadilah, keutamaan sè èkaandi' sarengngan Kanjeng Nabi, anèka bâdâ perjuangan yang sangat berat sè èadhebbhi sarengngan Kanjeng Nabi. Mon sakèrana perjuangan ka'dissa', ghi, èlakonè sarengngan dhân kaulâ sareng panjhennengngan, insyaallah perjuangan ka'dissa' abâ' ta' kèra mampu. Abâ' nèka kadhâng ghi' ta' onèng manabi panjhennengngan, mon kaulâ mèrengngaghi fadilah-fadilah Kanjeng Nabi, kadhâng atè nèka èrè, para jamaah. Ta' èrè akadhi napa? Fadilah sè nomer duwâ' ka'dissa'. Dhusa sè marè èlakonè, èsapora. Dhusa ghi' ta' èlakonè, anèka èsapora kaadâ'. Tapè Kanjeng Nabi, sakalèpon dhusana lastarè èsapora, kalakowan dhusa sè ghi' ta' èlakonè anèka pon èsapora kaadâ', Kanjeng Nabi ta' bân-sarombân padâna abâ'. Manabi abâ', saompamana bâdâ jaminan, bâ'na dhâggi' ngalakonana apa aropa'a dhusa bâ'na èsapora, insyaallah abâ' bhâkalan bân-sarombân ngalakonè dhusa. Sabâb napa? Abâ' pon yakin è dâlem atè, dina masèya ngalakonè dhusa, bâdâ jaminan dhusana bhâkal èsapora. Tapè Kanjeng Nabi ta' mara ghânèka. Masèya pon bâdâ jaminan langsung dâri Allah dhusana sè bhâkal èlakonè anèka bhâkal èsapora sarengngan Allah, ampon èsapora kaadâ' sarengngan Allah, Kanjeng Nabi ta' bân-sarombân ngalakonè dhusa. Bahkan napa, sakalèpon Kanjeng Nabi nèka ngaollè fadilah luar biasa, ta' ambu Kanjeng Nabi nèka kaangghuy paddhâng ibadah dâ' ka Allah. Dalam sebuah riwayat dikatakan, Kanjeng Nabi nèka dâri sakèng paddhângnga ngalakonè ibadah, sokona sampè' bârâ, gara-gara kabânnya'an ngalakonè ibadah. Bhidhâ sarengngan dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan, bârâna soko bânnè kèng polana paddhâng ibadah. Karena napa? Paddhâng entar ka tegghâl. Paddhâng naè' ka nyèyor, paddhâng nyarè rambhânan, nèka buru bârâ sè nyama soko. Kanjeng Nabi nèka, para jamaah, ghi, bânnè kèng polana alako, kabânnya'an ngalakonè ibadah sampè' sokona bârâ. Èparèksanè sarengngan para sahabat, "Ya Rasulullah, panjhennengngan nèka manossa pon luar biasa, ngaollè fadilah sè luar biasa dâri Allah. Dhusana sadhâjâna ampon èsapora sarengngan Allah, ma' ghi' ngalakonè ibadah." Pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Engko' ngalakonè ibadah apa kèng kalèro? Apa salana engko' ngalakonè ibadah? Apa ta' patot engko' la èberri' nè'mat luar biasa ngalakonè ibadah rèya bânnè kèng polana engko' terro èalemma bhâreng Allah, tapè karna engko' asokkor, kaso'on dâ' ka Allah, karna iyâ ollè fadilah-fadilah sè la èbâghi dâ' ka sèngko'. Nèka Kanjeng Nabi. Kaulâ acarèta'a. Nèka buru maso' carètana nèka, nyo'on sapora bâk malem sakonè'. Kaulâ acarèta tentang napa? Acarèta'a sakonè' tentang kasossa'an sè èalami sarengngan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka para jamaah pertama, ta' maso' ka carèta ghâllu, nèka mukaddimah ghâllu. Pertama, sè dhân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu sadar bahwa napa? Kanjeng Nabi èlahèrraghi, menurut mayoritas ulama, anèka èlahèrraghi è bulân Rabiul Awal. È bulân Rabiul Awal, teppatta tangghâl 12. Bâktona èngghi ka'dinto sabellum manjhing solat sobbhu. Tapè teppa'an ka'assa' ghi' sobung orèng abhâjâng. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi anèka ghi' ta' èpakon kaangghuy ngalakonè bhâjâng. Napa polè Kanjeng Nabi teppa'an ka'assa' ghi' aropa'a na'-kana' sè buru lahir. Nyo'on sapora. Kanjeng Nabi buru lahir anèka bhunten ta' langsung diangkat sebagai nabi. Tapè Kanjeng Nabi nèka èlahèrraghi samè sarengngan na'-kana' padâ biyasana. Namun di satu sisi, bânnya' tanda-tanda kerasulan Nabi nèka ketika beliau dilahirkan. Salah sèttongnga napa? Bâdâ bintang sè sangat rajâ, anèka ghâgghâr dâri attas, melintas. Jhâ' sènga' samangkèn nèka èkoca' komet atau meteor. Bân ghânèka è neng è kitab Zabur ampon bânnya' èjellassaghi. Dhâggi' mon la bâdâ nabi akhir zaman lahir, maka bhâkalan bâdâ bintang sè rajâ sè bhâkalan lèbât. Termasuk jhughân, mon ta' kalèro, è neng è Romawi. Anèka bâdâ apoy, èpaodi' terros, èsembhâ sarengngan orèng-orèng Romawi, bân teppa'an Kanjeng Nabi lahir, apoy ghânèka matè teppa'an ka'dissa'. Anèka salah sèttong tandhâ kalahiran Kanjeng Nabi. Tapè, ketika Kanjeng Nabi nèka lahir, ta' bânnya' sè aromasa bahwa nabi sè èlahèrraghi, Muhammad sè èlahèrraghi ka'dissa' bhâkalan dhâddhi nabi. Makana dhimèn Gus Muwafiq nèka kan pernah adhâbu. Dan nèka dhâddhi perselisihan di antara para ulama. Tidak banyak tanda-tanda sè èkaghungè sarengngan Kanjeng Nabi. Jhâ' sènga'a, Nabi Muhammad buru lahir nèka tanda-tanda kenabiyanna ampon èpangghi è neng è jasadda Kanjeng Nabi, niscaya Kanjeng Nabi nèka ta' kèra salamet. Napa? Èpatè'è kaadâ' sarengngan orèng kafir. Kèng karna sobung tandhâ-tandhâ. Bilâ Kanjeng Nabi nèka buru èangka' sebagai nabi, èngghi ka'dinto ketika beliau buru atau sampai omor 40 taon. Ketika napa? Ketika beliau bertapa atau bersemedi atau merenung atau istilahna dalam kitab nèka uzlah. Ngghi, uzlah nèka menyendiri. Ketika akompol sarengngan orèng pon ta' patè karowan, atau kompol sarengngan tatangghâ pon ta' patè rokon, anèka uzlah Kanjeng Nabi. È neng sèttong ghunong nyamana Jabal Nur. È Jabal Nur ka'dissa' bâdâ sèttong ghuwâ nyamana Ghuwâ Hira. Napa pas pertama atapa nèka kassa' Kanjeng Nabi langsung ollè wahyu? Bhunten, li-bâliyân. Anèka menandakan napa? Ta' pèra' dhân kaulâ sareng panjhennengngan mon terro ka sesuatu kodhu berusaha. Setingkat Kanjeng Nabi bhâi menjemput risalah dari Allah anèka sampè' li-bâliyân. Bânnè pas naè' sakalèyan, langsung toron Malaèkat Jibril èparèng surat Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," bhunten, li-bâliyân. Sampè' li-bâliyân nèka èkèrèm sanapa kalè sarengngan Sayyidatuna Khadijah. Nyo'on sapora. Nèka sè nyama Jabal Nur nèka bânnè padâna pothok è neng è sèdhi'na dhân kaulâ sareng panjhennengngan, para jamaah, bhunten. Tèngghi. Panèka bâdâ ghunong bâto, sobung tanana sakalè, sobung ju-kajuwânna, la Kanjeng Nabi uzlah è neng è tempat ka'dissa'. Setelah beberapa kali, buru Malaèkat Jibril toron dâ' ka Kanjeng Nabi. Ngèbâ sorat sè pertama, èngghi ka'dinto surah Al-Alaq. "Iqra," ca'èpon Malaèkat Jibril dâ' ka Kanjeng Nabi. Napa pas Kanjeng Nabi langsung onèng maca surat Iqra? Bhunten. Kanjeng Nabi nèka ajâwâb kadhi napa? "Ma ana biqari'in." Ketika èpakon napa maca surah Al-Alaq, Kanjeng Nabi nèka ajâwâb, "Ma ana biqari'in." Nyo'on sapora, kaulâ ta' bisa maca. Nyo'on sapora ghi, jhâ' sènga'a. Bahasa kasarra, Nabina dhân kaulâ sareng panjhennengngan anèka ta' onèng maca, ta' onèng nolès. Apènterran panjhennengngan. Mon panjhennengngan kan masih ta' bisa maca, ghi onèng ka nomer. Rèkennan nyèyor, rèkennan bherrâs, jhâ' sanapa èbu, jhâ' sanapa ratos èbu, anèka kan ghi onèng. Nah, Kanjeng Nabi nèka ta' patè onèng. "Ma ana biqari'in," kaulâ ta' bisa maca. Namun, ta' bisa macana Kanjeng Nabi, ta' bisa nolèssa Kanjeng Nabi, anèka dhâddhi satu fadilah, dhâddhi sèttong kalebbiyân sebagai tambahan bukti bahwa Al-Qur'an ongghu-ongghu dhâteng dhâri Allah. Jhâ' sènga'a Kanjeng Nabi nèka bisa maca, bisa nolès, orèng kafir wajar ta' parcajâ dâ' ka Kanjeng Nabi. Wè, jhâ' Muhammad bisa maca, bisa nolès, berarti ngarang dhibi' è nèngè Jabal Nur, è nèng Gua Hira. Tapè karena Kanjeng Nabi nèka ta' bisa maca, ta' bisa nolès, ketika toron dhâri Jabal Nur, ngèbâ surah Al-Alaq, berarti ghânèka membuktikan bânnè karanganna Kanjeng Nabi, tapè ongghu-ongghu ètoronnaghi sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toron dhâri Jabal Nur, adakwah kalabân toronna Al-Muddatsir. Ya ayyuhal muddatsir. Adakwah pertama, para jamaah, anèka ta' langsung terang-terang. Singkat bisaos, Kanjeng Nabi nèka adakwah dalam keadaan sembunyi-sembunyi, to'-koto'. Sè èkennèng nèka pèra' tarètan, rajina. Makana kan bâdâ istilana as-sabiqunal awwalun, orèng-orèng sè pertama maso' Islam. Pasèra? Dhâri kalangan bâbinè' nèka bâdâ Sayyidatuna Khadijah. Dhâri kalangan lalakè' sè bâk seppo anèka bâdâ Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar nèka jhâjhuluk, ghi, nyama aslina Abdul Ka'bah. Abdul Ka'bah maso' Islam, èrassa ta' patè bhâghus sarengngan Kanjeng Nabi pas èobâ nyamana Abdullah. Andi' jhâjhuluk Abu Bakar. Dhâddhi di antara Khulafaur Rasyidin sè pa'-empa' ghârowa, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, sè andi' jhâjhuluk sè terkenal anèka pèra' sèttong, Abu Bakar. Nyama aslina Abdullah. Manabi Umar, Utsman sarengngan Sayyidina Ali ghânèka nyama asli. Dhâri kalangan pemuda pasèra, ghi ka'dinto sapopona dhibi' sè asmana Ali. Dhâri kalangan budak, anèka bâdâ asmana Zaid bin Harisah. Anèka as-sabiqunal awwalun. Ollè 3 taon Nabi dakwah, anèka èpakon adakwah dalam kabâdâ'ân terang-terangan, pas èkamosoè sarengngan orèng-orèng kafir. Kaulâ molaè dhimèn ta' patè nemmo katerrangan, anapa orèng kafir nèka ma' sampè' ta' bângal matè'è Kanjeng Nabi. Padahal teppa'na ka'issa' Kanjeng Nabi nèka kadhibi'ân kancana cè' sakonè'na. Jhâ' sènga'a Mekkah nèka, para jamaah, padâna bulusan, padâna bulusan. Koca'an Kanjeng Nabi nèka padâna Ji Solihin sakaluarga. Ngèbâ aghâma Islam, dhân kaulâ sareng panjhennengngan orèng-orèng laèn sè sabulusan, anèka orèng kafir sè amoso dâ' ka Ji Solihin. Jhâ' sènga'a èpatè'ana anèka cè' ghâmpang, cè' ghâmpang. Ternyata bâdâ sèttong katerrangan ajhellassaghi mara nèka. Orèng kafir ta' bângal matè'è dâ' ka Kanjeng Nabi karna bâdâ dua pihak yang sangat melindungi dâ' ka Kanjeng Nabi. Dua pihak nèka sè sèttong Islam, sè sèttong kafir. Dhâddhi bâdâ orèng kafir sè melindungi dâ' ka Kanjeng Nabi. Anèka èlmo dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Artèna napa? Masèya abâ' mungkin andi' tarètan atabâ tatangghâ sè aghâmana ta' padâ sarengngan abâ', sè penting orèng ghânèka ta' la-nyala dâ' ka abâ', abâ' ta' ollè la-nyala dâ' ka orèng ghânèka. Masèya pon aghâmana aghâma kafir. Karna nèka, napa? Èajhârraghi sarengngan Kanjeng Nabi. Sè partama, pasèra sè aghâma Islam sangat melindungi dâ' ka Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto rajina dhibi' sè asmana Sayyidatuna Khadijah. Orèng kafir nèka, ghi, sangat hormat dâ' ka Sayyidatuna Khadijah. Karna napa? Siti Khadijah nèka orèng sè soghi. Dhâddhi orèng kafir Mekkah nèka sangat tergantung dâ' ka Sayyidatuna Khadijah. Dhâddhi Sayyidatuna Khadijah ketika melindungi Nabi Muhammad, maka orèng kafir ta' bângal ali-ghuli dâ' ka Kanjeng Nabi. Sè orèng kafir pasèra? Èngghi ka'dinto pamanna Kanjeng Nabi dhibi' sè asmana Abu Thalib. Bânnè Abu Lahab. Mon Abu Lahab amoso dâ' ka Kanjeng Nabi. Abu Lahab sarengngan Abu Jahal nèka amoso dâ' ka Kanjeng Nabi. Abu Thalib, abana Sayyidina Ali. Abana Sayyidina Ali. Anèka mon nasabba ghâllu, ya, anèka on-laon ghâllu. Malè sejarana nèka padâ-padâ ngennèng. Ketika Sayyidatuna Khadijah melindungi Kanjeng Nabi, Abu Thalib sangat sayang dâ' ka Kanjeng Nabi, orèng kafir nèka ta' bângal kaangghuy ali-ghuli dâ' ka Kanjeng Nabi. Maka ketika Kanjeng Nabi nèka pas 10 taon narèma risalah, sè èkennal kalabân istilah 10 tahun dari kenabian, dua orèng nèka sèdhâ. Sayyidatuna Khadijah dengan Sayyidina Ali. Makana na'-kana' sè ajhâr sejarah kebudayaan Islam nèka ngennal istilah dalam sejarah Amul Hazan, tahun kesedihan. Karena napa? È taon ka'issa', Kanjeng Nabi ètingghâllaghi omor oleh dua orang yang sangat mendukung dâ' ka dakwahna. Sè pertama Islam, sè nomor dua kafir. Sè pertama Sayyidatuna Khadijah, sè nomor dua èngghi ka'dinto Abu Thalib. Ketika dua pelindung nèka ampon sobung, maka orèng kafir molaè bângal kaangghuy la-nyala cè' sarana dâ' ka Kanjeng Nabi. Èboikot Kanjeng Nabi sampè' èosèr ka paddhu-paddhuna ghunong sè bâdâ nèng è kottha Mekkah. Kelaparan para jamaah. Dalam riwayat kaulâ pernah maca, sampè' dâri sakèng kelaparanna Kanjeng Nabi bâdâ è paddhu-paddhuna ghunong kottha Mekkah, Kanjeng Nabi nèka ta' adhâ'âr roti, ta' adhâ'âr korma, tapè adhâ'âr dâun-dâunan sè èpangghi è nèng è tempat ka'dissa'. Dan kaulâ sareng panjhennengngan nèka patot asokkor bâdâ è nèng è Indonesia. Ta' patè bâdâ dhâ'ârân, ghi' bânnya' ghângan maronggi. Èngghi. Tadâ' ghângan maronggi bâdâ popossa dâunna sabbrâng. Sobung dâunna sabbrâng entar ka pasar, jhâ' kosè' ka pasar pèra' ngantos paracangan acem-macem pon sè dâteng. Dâunna sawi, oto', tempe, tahu, jhuko' pendheng, jhuko' sè ta' èpendheng, bâlèn sapètorot. Tapè manabi nèng Mekkah, napa polè dhimèn jhâman Kanjeng Nabi, sè anyamana ghunong nèka bâto sakabbhiyânna. Kalètthakan para jamaah. Èngghi. La Kanjeng Nabi nèka èosèr ka paddhu-paddhuna ghunong sè aropa'a bâto ka'dissa'. Sampè' ketika pon dimungkinkan Kanjeng Nabi nèka ta' salamet, pas èparènta kaangghuy pindah. Pindhâna nèka pas èkennal kalabân peristiwa hijrah. È nèng Arab nèka bâdâ duwâ' kottha sè soccè. Sè pertama, Makkatul Mukarramah, sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto Madinatul Munawwarah. Sampèyan manabi andi' kasempatan, malar moghâ èparèngana kasempatan sadhâjâna, entah umroh atabâ hajji, jhâ' sampè' lopot kaangghuy ziarah antara Mekkah sarengngan Madinah. Ghânèka duwâ' kottha sè andi' fadilah luar biasa. Jhâ' bung-sombung sampèyan ka'issa'. Langsung èbâles ongghuwân. Ngghi. Dhâddhi carèta-carèta orèng buru mongghâ ajjhi, mon è nèng è bengkona lako ngèco'an sandal, molaè Jum'atan, dâpa' ka Mekkah sandalla èlang, ongghuwân ongghu, para jamaah. Kaulâ bângalla carèta karna pon pernah dâpa' kèya. Kaulâ nèka ta' pernah. È nèng pondhughân ngèco' sandal nèka alhamdulillah ta' pernah. Mon sandal èlang, serrèng. Serrèng èkèco' sandalla kaulâ nèng è pondhughân. Ngghi sandal-sandal teplè', sepatu nèka biyasa. Tapè dâpa' ka Mekkah kaulâ, kaèlangan sandal. Bânnè kèng polana karna lambâ' pernah ngèco' sandal, tapè karettek è nèng atè. Padahal sabellum mangkat nèka cè' èpatoro' sarengngan orèng-orèng. Sènga'an, jhâ' sampè' bung-sombung bâdâ nèng è Mekkah. Akarettek bhâi, langsung èpadudu kobâsana Allah. Kaulâ sakonè' acarèta, ghi. Nèka pon, mon katondhu tèdung bhâi ta' ponapa. Karna nèka èssèna dungngèng, nèka èssèna dungngèng, bâk malem, nèka. Kaulâ bâdâ è Mekkah nèka, alhamdulillah sandal ta' pernah èlang. Setiap kaulâ ibadah, è nèng è Mekkah, sarengngan è nèng è Sofa, sarengngan Marwa nèka, sè nyama sandal èbâdhi karèsèk sarengngan kaulâ. Marè atawaf è nèng è Ka'bah, kaulâ langsung pindah è nèng antara duwâ' pothok sè dhâddhi cikal bakal kalowarra somor Zamzam, kan. Antara Sofa sarengngan Marwa. Duwâ' pothok nèka samangkèn pon sobung robâna pèra' konco' nanè' sakonè', kan, samangkèn. Pokokna luar biasa, pon. Malar moghâ sampèyan èparèngana nè'mat dâpa' kèya. Antara Sofa sarengngan Marwa, nèka apoter pèttong kalè. Nèka terakhir kaulâ. Terakhir umroh, karna pon kaulâ nèka aromasa nyaman bâdâ è Mekkah. Sandal nèka ta' pernah èlang, kaulâ karettek è nèng atè, nèka pas teppa'na atawaf è nèng Ka'bah. Enjâ' ra, ca'na sè kaulâ. Dâlem atè tapè. Enjâ' ra. Pokok sandal rèya èpateppa' pasèpa', èpèrrep èpateppa', sandal rèya ta' èlang. Engko' dhâggi', mon bâdâ orèng umrowa, mon bâdâ orèng ajjhiyâ, èbâlâ'ânna èsabâ' dimma sandalla malè ta' èlang. Akarettek mara ghânèka, napa bâdâ sombungnga? Kan sobung. Sobung sombungnga. Masa' kalimat ghânèka pas èangghep sombung bhârengan panjhennengngan, bhunten. Coma kalimat sombungnga kan pèra' atè nèka aromasa napa, ghi? Aromasa sobung ngastètèna sakalè. Sè penting la èpèrrep pateppa'. La carètana mara nèka, kaulâ terakhir para' ngallèya ka Madinah. Nèka karamatta kottha Mekkah, ghi, karamatta kottha Mekkah. Dâri Sofa ka Marwa nèka apoter pèttong kalè. Kaulâ biyasana dâri Sofa ka Marwa, è nèng paddhuna pothok Marwa nèka bâdâ tempat sampah sè rajâ, kaulâ. Biyasana nèng è Blambangan nèka kan bâdâ. Kaulâ biyasana sandal èsabâ' è nèng è bâbâna tempat sampah ghânèka. Bârnana biru. Kaulâ ghâ' cè' enga'. Dhâggi' marè ngambâ' sampah, apoter duwâ' sampè' ghenna' pèttong kalè. Dhâddhi duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', pètto' lastarè langsung jhujuk dâ' ka tempat sampah. Ngala' sandal langsung palèman ka hotel. Pas di hari terakhir ketika kaulâ aumroh, ènèngè atè nèka karettek, ketika kaulâ ollè poteran nomer 5, abilugâ poteran nomer 6, ghi, dâri Bukit Marwah, sandal kaulâ ghârowa langsung ètangalè èangghuy sarengngan orèng cè' rajâna. Ghi, bârnana biru. Bânnè orèng Indonesia, insyaallah orèng Turki. Kaulâ nyapa'a ta' onèng ka bhâsana. Ghi. Maca'a Inggris kaulâ ta' bisa Inggris, ècatorana Madhurâ, sè ècatorè ta' kèra ngartè. Bân polè orèngnga rajâ, kaulâ pas èakowa tako' èantem kaulâ, mesthè kala. Kaulâ nè'-kènè' mara nèka. Orèng Turki rajâ cè' rajâna, karna ka kananna nèka embi', bân laèn sapètorotta èngghi. Èangghuy abâssaghi tètènè sarengngan kaulâ, bârnana biru persis padâna sandhâlla kaulâ. Abâliyâ nèngghu è nèngè tempat sampah, anèka pon sobung kasempadhân, kodhu apoter ka assa. Abâli èghighiri sarengngan polisi. Kaulâ pon bhâghus atè, yâ, kèrana orèng ibâdâ ka Mekkah, pèra' entar ngala'a sandal. Yâ, kaulâ ma' ta' ngala' sandal è bengkona bhâi, ju-ju ka Mekkah, pèra' entar ngala' sandal, kan rogi, para ju. Èngghi. Kaulâ pon bâr-masabbhâr, apoter nem kalè, pèttong kalè, abâli ka kennengnganna kaulâ ngerrep sandal, ètengghu ternyata sandalla sobung. Padahal napa? Pèra' akarettek. Bânnya' carèta-carèta laèn, mon. Oh, sè ghârrângnga èlongnga orèng nèka sampè' kalowar-kalowar kaulâ akarettek langsung èbâles. Ghârrângnga èlongnga kaulâ kok sè padâna bellèng dâpa' ka Madinah. Enten nombuwân. Ècarèta'a nèka mompong panjhennengngan kasokan. È nèng Mekkah nèka, è nèngè hotel, kaulâ bâdâ orèng seppo, sahotel sarengngan kaulâ, ta' bisa negghu' HP. Ketika kaulâ apolong è nèngè langghâr, orèng seppo nèka mènta tolong ka kaulâ. Jhâbâ, èngcè' nga' Madhurâna, "Cong, mènta'a tolong, HP-na engko' tèngghuwâghi, telponnaghi nyamana rèya." Nèka kaulâ atemmo sekitar lèma kalè è nèngè langghâr ka'dhissa'. Nyo'on sapora, ghânèka dâri Madinah kaadâ' ngallè ka Mekkah, kaulâ ghântènan dâri Mekkah ngallè ka Madinah. Setiap orèng ghânèka mènta tolong ka kaulâ, sè nyama bulu èlongnga nèka kalowar, para jemaah. Dâri sakèng napana? Dâri sakèng ghârrâna ghârrângnga èlong sè kerrèng bâdâna è kottha Mekkah. Kaulâ sampè' akarettek dâlem atè. "Enjâ' orèng rèya andi' ghârrâng èlong ta' èpotthèk lekka'," ca'na. Èngghi. Terros terrang nèka, èngghi. Bânnè bâdâ è dâlem, mon panjhennengngan atemmo sarengngan kancana, mon è nèng Indonesia, ghi, ghârrângnga èlong nèka bâdâ è dâlem. Mon ghânèka kalowar konco'-konco'na nèka. Sampè' ketika nelpon, ana'na sè bâbinè' nèka atanya, "Napa nèko, Pa'?" "Neng irungè," ca'na. "Oh, yâ, anu," ca'na sè ngana, "upil èko." Ajâwâb ènano, "Kaulâ nèngè atè enjâ' orèng rèya, masa' ta' bisa, ra? Mothèk ghârrâng èlongnga lekka'," ca'na sè kaulâ. Ento nongghun hak. Pas ternyata para jamaah, kaulâ lastarè neng Mekkah, ghântèyan ngallè ka Madinah, ghântèyan kaulâ sè ghârrângnga èlong sampè' kalowar dâri èlong. Enten hak nèka kaulâ. Napa kèng polana kaulâ lesso sè mothèka ghârrângnga èlong? Bhunten. Dâri sakèng kerrèngnga oseng, karna dâri sakèng panassa kottha Madinah, sehingga ketika èpotthèk ghârrângnga èlong nèka jâgâ tèdung, anèka tajem padâna bellèng. Ketika èpotthèk mara nèka, peddhi ka'enjâ sampè' loka. Anèka bâbâles karamatta kottha Mekkah sarengngan Madinah. Anapa ma' dhâddhi kottha karamat? Pertama, karna Mekkah nèka tempat kalahiranna Kanjeng Nabi. Islam èlahèrraghi neng kottha Mekkah. Sè palèng luar biasa, bahkan nèka disanjung-sanjung sarengngan para habaib, sarengngan para ulama, khususnya Imam Malik. Imam Malik nèka sangat menyanjung-nyanjung kottha kedua. Napa? Kottha Madinah. Anèka kaulâ termasuk napa, ghi? Perasaan mon enga' dâ' ka kottha Madinah termasuk ngètèk jhughân. Karna napa? Kottha Madinah, Kanjeng Nabi rabu tanpa berdakwah, orèng ka'issa' langsung narèma dâ' ka rabuna Kanjeng Nabi. Ta' osa èbâlâi sarengngan Kanjeng Nabi. Bahkan, bâdâ kabhâr Kanjeng Nabi bhâkalan rabu dâ' ka kottha Madinah, langsung èantos sarengngan penduduk kottha Madinah. Bhidhâ sarengngan penduduk kottha Mekkah. Sekalipun Mekkah nèka lahèrra Islam, lahèrra Kanjeng Nabi, 10 taon Kanjeng Nabi ta' ollè napa-napa adakwah è nèngè kottha Mekkah, è nèngè Madinah. Ghun pèra' ollè kabhâr bahwa bhâkalan bâdâ nabi sè bhâkalan rabu dâ' ka kottha Madinah, anèka langsung èsambut dengan luar biasa. Rombongan hijrah sè nomer tello' nèka kan, insyaallah, mon ta' kalèro, anèka duwâ' rombongan. Sè pertama para sahabat dâpa' ka adâ', sè nomer duwâ' pèra' karè Kanjeng Nabi sarengngan Sayyidina Abu Bakar. Sè caretana sangat masyhur ngètèk è nèngè Jabal, è nèngè Gua Sur. Ngghi, ta' karè è nèngè Jabal, è nèngè Gua Sur ka'dissa'. Lah, ketika para sahabat dâpa' ka adâ' nèka akabhâr, sakejjhâ' aghi' Kanjeng Nabi bhâkalan rabu. Lah, ketika kabhâr ghânèka Napa nyampè' ka orèng-orèng Madinah? Orèng Madinah nèka sampè' naè' ka bhungkana korma. Sampè' naè' ka ghentèngnga compo'na ngabâssaghi bilâ kèra-kèra Kanjeng Nabi bhâkalan rabu. Karena napa? Karena dhimèn sobung nèka. Mon mangkèn kan, engko' sajhâm aghi' bhâkalan dâpa' konè'è sepeda motor. Engko' sakejjhâ' aghi' bhâkalan dâpa' konè'è angghuy motor karena ngibâ kardus la lèma'. Kan biasana mara ghânèka. Kanjeng Nabi ta' mara ghânèka. Nompa' onta sarengngan Sayyidina Abu Bakar, pas sè partama kalè nèka sè marèksanè rabuna Kanjeng Nabi orèng sè bâdâ neng è attas korma. È attas korma, nangalè Kanjeng Nabi sarengngan Abu Bakar bhâkalan dâpa' dâ' ka kottha Madinah, toron akabhâr dâ' ka penduduk kottha Madinah. Sadhâjâna aromasa bhunga, ketika ongghu-ongghu dâpa' ka kottha Madinah, pas sadhâjâna èangka' napa-napa sè bisa èlakonè sarengngan orèng-orèng Madinah, anèka èlakonè. Sè andi' bendera, benderana èangka'. Sè andi' selendang, selendangngà èangka'. Sè pèra' andi' kolaras sakaju korma anèka èangka'. Sè andi' terbhâng, terbhângnga ètabbhu. Sampè' bâdâ syi'iran sè terkenal, sè èbâca dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan èngghi ka'dinto kalimat, "Thala'al badru alaina." Ampon dâteng al-badru napa? Bulan purnama alaina dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Lah, ketika dâpa' ka Madinah, para jamaah, orèng Madinah nèka rebbhu'ân. "Muhammad kodhu apolong sèngko'," ca'na sè sèttong. Sèttongnga ngoca' kèya, "Muhammad kodhu apolong sèngko'." "Ta' bisa, ta' bisa, kodhu apolong sèngko'." Sèttongnga ngoca' kèya, sampè' rebbhu'ân penduduk kottha Madinah kaangghuy ngapolong Kanjeng Nabi. Karena napa? Kanjeng Nabi neng kottha Madinah ta' ngaghungè compo'. Ta' ngaghungè compo'. Sampè' para atokara rebbhu'ân kaangghuy ngapolong salèrana sè molja Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasèra sè ta' bhunga amon apolong sarengngan Kanjeng Nabi? Kaulâ lèbât è adâ'na makamma bhâi. Atè nèka luar biasa. Mon kaulâ tapè, ta' onèng mon sampèyan. Lèbât è adâ'na makamma nèka, nèka napa padâ bhârengan lèbât ini tempat biasa. Mon sè biasa-biasa nèka para jamaah, ghi kaulâ bânnè nèka tahadusan bini ami, alhamdulillah atè èparèngè bâk nyambhung, masè pèra' nangalè dâ' ka gerbang makam. Mon bâdâ sè ta' patè nyambhung nèka, lèbât ini makamma Kanjeng Nabi nèka ngo'-jhungo'an marè nèka ka dâlem. Seakan-akan ta' aromasa ketersambungan sama sekali dâ' ka Kanjeng Nabi. Kaulâ kan cerita topa'an ghuru dâpa'. Kaulâ ghuru dâpa', "Assalamu alaika ya Rasulullah wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Ghun dâpa' ka'issa', abâyangngaghi apolong sarengngan Kanjeng Nabi. Atè nèka pon ta' mampu. Akadhi samangkèn, dhân kaulâ sareng panjhennengngan memperingati bulan kalahiran Kanjeng Nabi. Jhâ' saompamana Kanjeng Nabi longghu bâdâ nèka anjâ. Tapè jhâ' bâyangngaghi kaulâ padâna Kanjeng Nabi, bhunten. Longghu è ka'dinto. Kadhi napa rassana bhungana abâ' bisa nangalè dâ' ka salèrana Kanjeng Nabi. Abâli ka cerita. Ketika atokar penduduk Madinah, Rasulullah mengambil sebuah kebijakan. Napa? "Kaulâ ta' apolonga sala sèttong dâri panjhennengngan. Kaulâ neng-ennengnga è neng-è kennengngan sè ka'dimma ontana kaulâ dâgghi' ambu. Ontana kaulâ nèka èocola, sampè' ka'dimma ontana kaulâ nèka ambu, maka kaulâ bhâkalan neng-enneng è neng-è kennengngan ka'dissa'." Èocol ontana Kanjeng Nabi, pas ternyata ta' ambu è neng-è tanèna compo'na orèng, tapè ambu è neng-è sebidang tana sè ta' patè lèbâr, sè èkaandi' sarengngan na'-kana' yatim. Na'-kana' yatim dâduwâ' nyamana Sahal sarengngan Suhail. La è ka'dissa' Kanjeng Nabi pertama kali majâgâ compo' sè dhâddhi cikal bakal dibangunnya Masjid Nabawi. Masjid Nabawi ka'dissa' Rasulullah èmakammaghi. Singkat cerita mara nèka. Ya, cerita-cerita bhâi, pon. È neng-è Masjid Nabawi, Rasulullah nèka menyampaikan dakwah. Sè mèrengngaghi anèka bâk bânnya' karena penduduk Madinah anèka ampon bânnya' sè beriman dâ' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka ketika berdakwah, bhuto kennengngan sè bâk tèngghi sehinggana Kanjeng Nabi bisa èoladhi orèng-orèng sè bâdâ è budi padâna samangkèn. Karena orèngnga bâk bânnya', maka ghulâ èpaongghâ ka attas pentas. Jhâ' sènga' samangkèn sobung pentas, ghulâ èpatoju' è bâbâ, sè budi kan ta' kèra nangalè ka ghulâ. Kanjeng Nabi mara ghânèka. Ketika berdakwah di Masjid Nabawi, bhuto katongko'an. Pas katongko'anna nèka èghâbâyyaghi sarengngan sahabat dâri napa? Dâri bhungkana korma. Èmoghârraghi bhungkana korma sarengngan para sahabat. Dalam sebuah riwayat, anèka bâdâ duwâ' cerita. Bâdâ sè aparèng onèng bhungkana korma ghânèka dhâddhi kanaongan, bâdâ sè aparèng onèng bahwa bhungkana korma ghânèka dhâddhi katongko'an. Mètorot riwayat sè kaulâ ollè dâri Habib Ali, ya, Habib Ali nèka noro' keterangan bahwa bhungkana korma nèka èpogher, èsèbâ' duwâ', pas èpadhâddhi katongko'an. Sehingga Kanjeng Nabi nèka bisa ngoladhi dâ' ka ommat. Abit-abit penduduk Madinah sè beriman dâ' ka Kanjeng Nabi nèka semakin bânnya', sehingga katongko'an bhungkana korma nèka ta' menututi, korang tèngghi. Pas inisiatif dari para sahabat. Napa ca'èpon sahabat? Arembhu', bermusyawarah kaangghuy aghântè bhungkana korma èghâbâyyaghi mimbar sè okoranna lebbi tèngghi daripada pèra' sekedar bhungkana korma. Bhungkana korma nèka bânnè pamanjheng pas Kanjeng Nabi ko'-nongko' è konco'na bhungkana korma, bhunten. Padâna panjhennengngan mogher bhungkana nyèyor, èsèbâ' duwâ' pas èparobbhu. Ghânèka nongko' Kanjeng Nabi kaangghuy menyampaikan khutbah. Menyampaikan khutbah. Lah, ketika bhungkana korma aromasa ta' cokop, sahabat aghâbây mimbar sè lebbi tèngghi. Mangkana kan bâdâ ghâmbhâr-ghâmbhâr dhimèn nèka para jamaah kadhâng neng masjid. Nèka bâdâ ghâmbhâr mimbar sè tèngghi mara nèka. Akadhiyâ mara ghâruwa. Karena lambâ' kan sobung speaker. Sobung speaker, ya. Sobung sound-sound mara nèka, nèka sobung. Èghâbâyyaghi mara ghânèka, ketika ampon dhâddhi èangghuy sarengngan Kanjeng Nabi, maka bhungkana korma anèka ampon ta' èangghuy polè. Singkat cerita, suatu ketika Kanjeng Nabi menyampaikan khutbah, insyaallah nèka hari Jumat. Menyampaikan khutbah è kamma, ta' ènèng è attassa. Malè ta' katondhu maksod sampèyan nèka. Mangkana èleddu'i napa palembungan. Ta' èmacollaghi kembang api sakalè. Malè seru. Kan bâdâ'ân bhâi kèyaè sè èocolè kembang api. Buru rabu jedor, jedor, jedor. Molèna ta' èaterraghi sakalè. Kè mon kèyaè rabu, jhâ' ocolè kembang api, para korang sopan. Mon 17 Agustus atau napa, èngghi pantes-pantes sakonè'. Mon pas kèyaè, èocolè mercon nèka. Èngghi mon kèyaèna ghâllu, nah, semisal sè dâtengngè ghulâ bâk ngodâ ta' patè sialan. Mon pas pon bâk seppo sè kennèng stroke, mèyan. Ta' palèman dhâggi' kèyaèna, mèyan rèpot sè mendhemmaghina, mèyan. Iwon awalè ka carèta nèka. Ketika Kanjeng Nabi ampon menyampaikan khutbah di atas mimbar, maka bhungkana korma anèka ta' èangghuy. Suatu ketika Kanjeng Nabi menyampaikan khutbah. Menyampaikan khutbah, è pa'-reppa'an Kanjeng Nabi nèka menyampaikan khutbah, bâdâ sowara tangisan. Èsella'a ghâllu, sakonè' nyo'on sapora. Asowara teppa'an khatib menyampaikan khutbah anèka hukumma haram. Sowara napa'a bhâi? Ngajhi Qur'an anèka bhâghus, tapè mon empèyan ngajhi teppa'an khutbah disampaikan, bânnè bhâghus, tapè malah haram, dhusa. Dina masèpon empèyan ahli qori. Ca'na sè khotib è nèngè mimbar, "Ma'asyiral muslimin, ittaqullah," pas romorè paddu, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Dhusa ghânèka. Dina masèya maca Qur'an. Atau hadrah. Hadrah. Talèyèr sakanca'an, pas amèmpè konjhângan molotan, saompamana. Ca'na sè khotib, "Ittaqullah," pas pawas langsung, "Shallu ala Muhammad, ya Nabi, salam." Anèka bânnè ollè ghânjhârân, tapè ollè dhusa. Kan mangkana Bilal nèka kan mengingatkan, "Idza qulta li shahibika yaumal jumu'ati anshit." Mon bâ'na abâlâ ka kancana, neng-enneng, maènga' bânnè nyator napa-napa, maènga' ka kancana soro neng-enneng, maka faqad laghawt, Jum'atta bâ'na sungguh sia-sia. Kan mangkana, dhân kaulâ sareng panjhennengngan, manabi khutbah disampaikan, nèka èlmona orèng lalakè', mon bâbinè' ta' patè ka masjid jâ. Bânnè kèng polana males panjhennengngan, kèng polana bânnè kawâjibhân. Èlmona dâ' ka lalakè', mon khutbah disampaikan, mulut nèka usaha'aghi jhâ' sampè' nyator napa-napa. Bârâmma carana? Ghibâ tèdung bhâi, pon. Mon sakèrana pon ta' kowat. Anèka sèttong kaanehan, para jemaah. Empèyan mon sara sè tèdungnga, è nèngè compo'na, entar ka masjid teppa'na arè Jum'at. Pastè ngèddhâ. Èngghi, pastè ngèddhâ. Pasara nèng pon empèyan, ngibâ napa, sabellun mangkat ka Jum'atan, ngènom bhiddhâng padâ pa' satengnga cangkir, saompamana. Dâpa' ka masjid, mestè katondhu. Mestè katondhu. Anèka kaulâ ta' onèng mon panjhennengngan, insyaallah lebbi sara'an. Enten nongghuwân. Kaulâ pon berusaha toju' è adâ'na khotib, pon mella' mara nèka. Dâpa' ka saparo, saperempat, para' marè, sè nyama mata nèka cè' berru'na. Napa polè pas toju'na bânnè toju' è dâlem, toju' nèng è lowar, sambi dhâr-nyandhâr ka cangghâna masjid. Bâdâ nèng è pèngghir lao', angènna dâri lao' sareng ngalesser ka dâjâ. Sè surban ètokopaghi mara nèka. Pon nyandhâr, cèthak pas nga' nèka. Mon ta' aghili kan nèka marè kan. Èngghi. Ghânèka ghudhâna abâ' mon arè Jum'at. Kobâsana Allah, bukti bahwa ketika khotbah nèka sètan dâteng dâ' ka abâ'. Buktèna napa? Marè khotbah, abhâjâng molè dâri masjid, sè anyama katondhu nèka ghi' bâdâ napa bhunten? Sobung. Jhâ' sènga' akatondhu ongghu dâri masjid palèman, entar ka kamar, ngala' salèmot, entar tèdung. Tapè enten, kan? Palèman dâri masjid, bânnè entar ka kamar. Asalènan, sarong èbukka' aghântè salebbâr, buru ka kandhâng ngibâ sadâ'. Bâdâ è masjid nèka katondhu, dâpa' ka compo' kobâsana Allah èparèngè ta' katondhu. Berarti napa? Sètan nèka jhât kobâsana Allah ongghuwân ongghu aghudhâ abâ' ketika khotbah disampaikan. Lah, ketika khotbah nèka ta' ollè asowara, pas Kanjeng Nabi akhotbah bâdâ sowara tangèsan, sahabat nèka heran. Bahkan hampir ngoso', "Sapa korang ajhâr?" Jhâ' sènga' samangkèn ghâllu. "Sapa korang ajhâr?" Kanjeng Nabi sedang berkhotbah, malah nangès. Santa' sowara tangèsan. Èsarè pèngghir dâjâna sahabat, sobung. Dâri sakèng santa'na tangèsan nèka, para jamaah, dalam keterangan ècarèta'aghi, sampè' paghâr Masjid Nabawi nèka bergetar. Abuna nèka sampè' ghâgghâr. Jhâ' sènga' samangkèn nèka padâ nasson ngennèng kaca. Grrr, grrr, nga' ghârowa. Dâri sakèng santa'na sowara tangèsan. Dhu, enga' napa santa'na, torè? Jhâ' rèngan ompèyan kadhâng lakèna matè. Pas sèya pon santa' nangèssa ta' kèra sampè' maghâttar dâ' ka kaca. Nong-kalaongan, pon, santa', pon. Ta' kèra sampè' menggetarkan tembok. Teppa'an ghânèka, dalam keterangan ècarèta'aghi, tembok Masjid Nabawi nèka sampè' bergetar. Abu-abuna nèka sampè' ghâgghâr. Èsarè sarengngan sahabat ta' ètemmo. È adâ'na sobung, è budina sobung, pèngghir kanan kacèr sobung. Sampè' Kanjeng Nabi nèka di pertengahan khotbah jhughân mèreng dâ' ka sowara tangèsan sè sangat kerras ka'dissa'. Napa sè èlakonè sarengngan Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi toron dâri mimbar, pas entar dâ' ka bhungkana korma sè asalla èangghuy dhâddhi katongko'an. Napa sè èlakonè Kanjeng Nabi? Madhiyem dâ' ka bhungkana korma, karena ternyata sowara tangèsan ka'dissa' berasal dâri bhungkana korma. Anapa ma' nangès? Sabâb bhungkana korma aromasa seddhi sè asalla èangghuy sarengngan Kanjeng Nabi, pon samangkèn ta' èangghuy polè sarengngan Kanjeng Nabi. Dâri sakèng cintana bhungkana korma dâ' ka Kanjeng Nabi, ridha èdidda' sarengngan Kanjeng Nabi, bahkan ketika ètingghâllaghi, bhungkana korma nèka aromasa ta' narèma. Pas napa ca'èpon Kanjeng Nabi, "Bâ'na dhiyem satèya, ayu mèlè. Karena bâ'na cinta ka sèngko', karena bâ'na ongghu-ongghu èsto ka sèngko', bâ'na mèlè satèya. Èpabâliyâ, èpabuttowa, ètamenna polè sehingga bâ'na bisa makalowar buwâ bân buwâna bisa èkakan bhâreng ommat Islam, atau bâ'na èpapagghuna bâdâ è dhiyâ, tapè paghi' èpapolong sèngko' è neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pas napa ca'èpon bhungkana korma jawabanna, "Bhunten, kaulâ ta' mèlè èpaodi' polè, tapè kaulâ mèlè apolong panjhennengngan paghi' è neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nyo'on sapora, kaulâ partama mèreng carèta nèka, hak ta' patè parcajâ. Ma' bâdâ bhungkana korma bisa nangès. Dhu dâri ka'emma, torè. Èberri'na HP, sobung HP. Èberri'na tip, ghi' sobung tip. Tapè nèka hadis sahih. Insyaallah marè sè meriwayatkan mon ta' kalèro Imam Muslim. Ngghi, hadis, mon ta' hadis sahih sampè' tingkatan hadis hasan. Anèka partama kaulâ mèreng carèta dâri Habib Ali. Anèka bhungkana korma, para jemaah. Kecintaan dâ' ka Kanjeng Nabi èakonè sarengngan Kanjeng Nabi. Korma, bhungkana, sè ta' andi' akal, ta' andi' atè, ta' andi' parasaan, andi' cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, anèka èakonè sarengngan Kanjeng Nabi, napa polè abâ' sè lebbi samporna daripada èbhândhing bhungkana korma. Korma ta' andi' akal, abâ' andi' akal. Korma ta' andi' parasaan, abâ' andi' parasaan. Korma ta' onèng abhâjâng karna memang bhungkana korma ta' wajib abhâjâng. Dhâddhi, empèyan sè ta' terro abhâjângnga dhâddhi ka'-bhungka'an bhâi. Ngghi, dhâddhi ka'-bhungka'an bhâi. Ma' ètamen sarengngan ana' potona. Èngghi, bhungkana korma ta' abhâjâng, abâ' abhâjâng. Mengadakan maulid mara nèka, insyaallah sabulân sè tapongkor Rabiul Awal, empèyan ta' paraè sè dâteng dâ' ka pangajiân, kaangghuy ngèstowaghi dâ' ka kalahiran Kanjeng Nabi, mewujudkan kecintaan dâ' ka Kanjeng Nabi. Malar moghâ nasibbhâ abâ' nèka ta' kala sarengngan nasibbhâ bhungkana korma. Bhungkana korma bhâi sampè' èkapolong sarengngan Kanjeng Nabi, napa polè abâ' anèka èsto dâ' ka Kanjeng Nabi, malar moghâ ongghu-ongghu jhughân èkapolong, padâna èkapolong sarengngan bhungkana korma. Tapè, para jemaah, cinta nèka ta' cokop cuman diungkapkan, tapi harus dibuktikan. Dibuktikan. Arèna lalakè' sarengngan bâbinè' kan ta' cokop, èra engko' cinta ka bâ'na. Tapè ta' dhuli èkabin, ngoco-ngoco berarti kan. Cinta-cinta, sayang-sayang, pèra' èbhândhâi coklat, pèra' èbhândhâi WA-WA, mèsèngèr-mèsèngèr, ghâruwa. Pacebuk-pacebuk, tatemmowan-tatemmowan, ta' dhuli èlamar, berarti ghânèka co-ngoco. Padâna napa? Abâ' pèra' ngako cinta, tapè ta' èbuktèyaghi. Napa sala sèttongnga dhân kaulâ sareng panjhennengngan kaangghuy membuktikan kecintaan abâ' dâ' ka Kanjeng Nabi? Satu hal sè ongghu-ongghu èpatoro' sarengngan Kanjeng Nabi, ngèrèng jhâ' sampè' dina'aghi bhâjâng sè lèma bâkto. Empèyan onè semisal dina la molotan adâ' ta' osa amolot semisal. Yâ semisal, dina la engko' ta' patè andi' pèssè ta' asadhâka'a ka masjid. Dina la engko' rèya ta' patè andi' kakowadhân kaangghuy nolongè tatangghâ karna la sakè' bân sapètorotta. Dina massèpon ta' bisa ngalakonè kabhâghusân-kabhâghusân sè laèn, sè penting jhâ' sampè' dina'aghi bhâjâng sè lèma bâkto. Ghânèka wujud kecintaan dhân kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, manabi abâ' nèka ampon ta' napa ghi istiqomah, ta' adina'aghi bhâjâng sè lèma bâkto, insyaallah paghi' è padang mahsyar bhâkalan ngaollè syafaat dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sakonè', malar moghâ bâdâ manfaat barokana, asareng kalabân hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahbi cokop saka'dinto pamator, nyo'on sapora kacangkolangan, kalopotan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.